여러분 안녕하십니까? Hola a todos. 오늘 마태복음 26장에 예수님께서 베다니 문둥이 시몬의 집에 가셨던 이야기를 이야기하려고 합니다. Hoy vamos a hablar de San Mateo 26, cuando Jesús visita a Betania, la casa de Simón el leproso. 예수께서 베다니 문둥이 시몬의 집에 계실 때에 한 여자가 매우 귀한 향유 한 옥합을 가지고 나와서 식사하시는 예수의 머리에 부으니 Y estando Jesús en Betania, en casa de Simón el leproso, vino a él una mujer con un vaso de alabastro de perfume de gran precio y lo derramó sobre la cabeza de él, estando sentado a la mesa. 제자들이 보고 분하게 가서 무슨 의사로 이것을 허비하느냐 이것을 많은 값에 팔아 가난한 자들에게 줄 수 있겠도다 하거늘. Al ver esto, los discípulos se enojaron, diciendo, ¿para qué este desperdicio? Porque esto podía haberse vendido a gran precio y haberse dado a los pobres. 예수님께서 베다니 문둥이 시몬의 집에 가셨습니다. Jesús visita Betania, la casa de Simón el leproso. 이 말씀을 읽을 때서 기억이 나는 게 하나 있습니다. Cada vez que leo esta palabra me acuerdo de algo. 내가 1980년도에 대구에 살았을 때 한번 나환자 교회는 목사님의 초청을 받았어요. En el año 1980, yo cuando estaba dirigiendo la iglesia de Tegu, 목사님 우리 교회 와서 집회를 한번 해주십시오. tuve la oportunidad de recibir la invitación de un pastor de una región de leprosos. 하겠다고 이렇게 약속을 Me decían, por favor, venga a visitarme, y yo le prometí ir. 이제 하루하루 이제 집회 갈 날이 가까워졌는데 Cada día se acercaba más el día de la campaña con él. 어느 날 내가 이제 집회 가고 내 마음 걱정이 생겼어요. Empezó a surgir cierta preocupación en mí. 내가 나환자 촌에 가면은 밥은 어떻게 먹을까? Si yo voy a esta ciudad de leprosos, ¿cómo voy a comer? 같이 먹자 그럴까? 따로 먹으라 그럴까? ¿Me dirán que coma aparte o que comamos juntos? 잠은 어떻게 잘까? 같이 자자 그럴까? 따로 자자 그럴까? ¿Y cómo me harán dormir? ¿Me harán dormir con ellos o me harán dormir solo? 내가 조심해야 해. 잠은 나병 걸리면 안 되니까. Tengo que tener cuidado, ¿qué tal si me contagio de lepra? 제가 이제 그런 걱정을 했었습니다. Ese tipo de preocupaciones tenía en aquel 근데 entonces. 어느 날 이제 한 3일쯤 앞두고 내가 새벽에 일찍 잠이 A 깼어요. 3 días de la campaña prometida, yo me levanté muy temprano por la madrugada. 일찍 일어나서 이제 혼자 아무도 없는 예배당에 가서 앞에서 무릎을 꿇고 주님 앞에 기도하기를 시작했어요. Fui al salón de culto en el cual no había nadie y me puse de rodillas a orar. 근데 기도를 하는 가운데 이 성경 말씀이 딱 기억에 떠올랐어요. Esta palabra de repente surgió en mi corazón. 예수께서 베다니 문둥이 시몬의 집에 계실 때에 Y estando Jesús en Betania, en casa de Simón el leproso, 정말 깜짝 놀랐습니다. cuando yo me acordé de ese versículo me 아니, asusté. 예수님께서 문둥이 시몬의 집에 들어가셨구나. Incluso Jesús estuvo en la casa de Simón el leproso. 내가 그걸 보고 얼마나 놀란지 몰랐어. No saben cuán asombrado estaba. 예수님처럼 존귀한 분이 어디 계시고 No hay nadie más respetuoso que Jesús. 예수님처럼 영광스러운 분이 어디 계시냐. No hay nadie más admirable que Jesús. 존귀하고 영광스러운 분이 문둥이 집에 가셨는데 Una persona tan respetuosa, tan admirable como él, estuvo en la casa de un leproso. 나같이 추하고 못난 인간이 문둥이 집에 가는 뭐가 문제가 Entonces, ¿qué problema hay que una persona como yo vaya a una región, a un pueblo de leprosos? 문둥이 그 나환자촌에 아무 문제가 생기지 않았어. Ya no sentía ningún problema por ir al pueblo de leprosos. 얼마 전까지 내 마음에 아유 그 나환자촌에 뭐 어떻게 그들을 만나지 어떻게 하지 그런 막 걱정. Hasta hace unos días yo me preocupaba por temor a contagiarme de lepra yendo a ese pueblo. 다내 마음에서 사라지는 거야. Pero ese tipo de pensamientos desapareció por completo de mi corazón. 예수님께서 베다니 문둥이 시몬의 집에 Ah, Jesús fue a Betania, la casa de Simón el leproso. 주님이 가셔 내가 못 갈 게 뭐가 있어요. Entonces, si Jesús va, ¿por qué yo no? 마음에 무슨 생각이 들었냐면은 ¿Qué otra idea surgió en mí? 문둥이가 따로 있는 게 아니야. Ah, no es que exista otro tipo de leproso. 문둥이면 다 문둥이지 뭐 별다른 게 문둥이 아니구나. ¿Qué problema hay? Si tiene lepra, es leproso. 문둥이면 문둥이가 되는 거지. Si yo también me enfermo de lepra, entonces me vuelvo leproso. 그러니까 내 마음속에 지금까지 나 혼자 촌에 가는 괜히 부담스러운 마음 다 사라져. Pude ver que todas las preocupaciones que tenía hasta hace unos días desaparecían de mi corazón. 내가 이렇게 예수님이 베다니 문둥이 시몬의 집에 들어가셨다는 이야기를 보면 Cuando vi la historia en la que Jesús va a Betania, a la casa de Simón el leproso, 여러분 아시는 대로 문둥이들은 동네 사람 사는 y ustedes sabrán muy
bien que los leprosos en aquel entonces no podían vivir en el mismo lugar que otras 집 personas. 밖에 쫓겨나가서 문둥이 계곡에 딴 곳에 사는데 Los leprosos son echados de sus casas y deben vivir lejos de la ciudad. 사람들이 사는 동네에 거할 수 있는 문둥이는 딱 한 종류의 사람만 Sin embargo, los únicos leprosos que pueden vivir en la ciudad son, 누구냐면은 esos son 구약 레위기에 보면 전신 문둥병 된 자만 그 문둥이 사람 사는 동네 살 수가 si 있어요. vemos en el libro de Levíticos, que los que están llenos por completo de lepra son los que pueden vivir dentro de la ciudad. 그러니까 시몬 배단 문둥이 시몬은 배단이 그 성 안에 살 수 있는 거 보면은 그는 일반 문둥이 전신 문둥이 Estoy seguro que Simón, quien vivía en medio de la ciudad, era un leproso que estaba por completo lleno de lepra. 그 전신 문둥병자는 아주 심한 문둥병자. O sea, entre los leprosos es uno de los leprosos que está lleno por completo de lepra. 발끝까지 문둥병에 들리지 않는 건 한 곳도 Desde la 없는 것이 punta de la 전신 cabeza hasta la punta de los pies, él está lleno de lepra. No hay nada que pueda ocultar. 제사장은 문둥병자 진찰할 때 정말 머리끝에 발끝에 문둥병에 걸리지 않는 한 곳도 다 걸렸을 때 그 사람은 정하다고. Porque en la Biblia dice que aquellas personas que de punta de cabeza a los pies están llenos de lepra son limpias, son puras delante de los ojos de Dios. 문둥이는 문둥인데 전신 문둥. Entonces, los leprosos que pueden vivir dentro de la ciudad son los leprosos de cuerpo completo. 그때 발끝에 서한 곳이 하나도 없이 다 온전히 문둥병에 들린 전신. Aquellos que no solo cierta parte de su cuerpo está contagiado, sino todo su cuerpo por completo. 근데 이제 그 문둥이 집에 예수님이 가셨다는. A la casa de tal leproso Jesús visitó. 저는 정말 그때 1980년 12월 달이라고. Yo recuerdo que el día de la campaña fue en el año 1980, 굉장히 추운 날이야. en el mes de diciembre. 그리고 그 예배가 너무너무 추워서 제가 저희 집회를 마치고 죄사함에 대한 이야기를 하고 싶어요. Era tan frío que terminando la campaña yo quise compartir sobre el secreto del perdón del pecado con 그 ellos. 사람들을 이야기 더 듣기로 원하는. Entonces yo le dije si querían escuchar más sobre este evangelio que me visitaran mi 내 cuarto. 방에 그때 방이 별로 크지 않는데 한 40명 정도 들어온 거예요. En aquel entonces mi habitación era pequeño, pero de todos modos 40 personas llegaron. 실정으로 다 앉아가지고 밤 1시까지 하나님의 말씀을. Y todos sentados así apretados en este cuarto hasta la 1 de la madrugada compartimos el evangelio. 내가 정말 잊을 수 없는 것은 Algo que yo no puedo olvidar hasta el día de hoy es 그날 밤 우리들이 어떻게 예수님 피가 내 죄를 사는 그 이야기를 쭉 해서 yo le compartí esa noche cómo es que Jesús había limpiado con su sangre todos nuestros 그 pecados. 방에 있는 모든 사람 밤 1시가 돼서 전부 딴 사람으로 변하게 Todas las personas que estaban presentes en ese cuarto recibieron el cambio aquel día. 그들이 한 사람 한 사람 돌아오며 간증을 하기 시작해. Y cada persona empezó a testificar 내가 문둥병이 어떻게 걸렸고 cómo se habían enfermado de lepra, 얼마나 고통스러웠으며 cómo ellos sufrieron 내가 정말 죄 때문에 너무 갈등했는데 y cuánta preocupación tenían por el pecado. 오늘 제가 하나님의 은혜로 죄 사함을 Pero como aquel día ellos habían recibido a través de Dios la salvación. 나 혼자 천이 아니고 너무 놀라운 성령에 충만한 은혜로운 자리였어. Ese pueblo ya no era más un pueblo de leprosos, sino un lugar lleno de gracia. 여러분 우리가 이 성경을 읽어보세요. Les invito a leer la Biblia. 예수님께서 베다니 문둥이 시몬의 집에 계셨습니다. Jesús entró a la casa de Simón el leproso de Betania. 늘 이 집에 계신 건 아니었어. Pero no todo el tiempo estuvo Jesús en esa casa. 이전에는 이 집에 예수님 안 계셨습니다. Antes, sin embargo, Jesús no estaba en la casa de Simón, ¿verdad? 근데 온 몸에 문둥병 걸렸으니까 막 몸에 그 진물도 흐르고 고름도 흐르고 냄새도 나고 그랬겠지. Un leproso, yo supongo que de sus heridas salía pus, salían líquidos, olía, apestaba. 근데 그 냄새나고 추하고 더러운 Aquella casa en la que había el olor de un leproso, de olor de apus, 예수님께서 들어오셨어. Jesús de todos modos ingresó. 근데 거기 어떤 여자가 한 여자 매우 귀한 향유 한 옥합을 가져와서 식사하시는 예수의 머리에 부었어. Y de repente una mujer, mientras Jesús comía, quebró un perfume muy caro sobre la cabeza de Jesús. 문둥병으로 정말 추하고 더러운 냄새가 나고 더러운 집이었는데 Aunque aquella casa hasta ese momento era una casa sucia, que olía muy mal, 예수님이 그 집에 가시자마자 nada agradable, pero Jesús entró a esa casa 향유를 한 옥합을 가지고 y de repente una mujer trajo una vasija de perfume 그래 예수님의 머리에 식사한 예수님의 머리에 부었어. y lo derramó sobre la cabeza de Jesús. 그 냄새가 온 집에 가득했기. Estoy seguro que ese perfume se expandió por toda la casa. 얼마나 놀라운 일입니까? ¿No les parece muy asombroso? 정말 추하고 더러운 문둥이 집에
en aquella casa del sucio leproso, 부산에 가기 거리하는 그런 집인데 aquella casa en la que hay hedor a enfermedad. 예수님이 가심으로 말미암아 Pero porque Jesús moró en esa casa, 그래서 제가 그 나환자촌에 가서 집회를 할 때 내 안에 예수님이 함께 가셨어요. cuando yo fui al pueblo de leprosos a hacer campaña, Jesús fue conmigo dentro de mi corazón. 아무것도로 이야기를 하는 가운데 Y mientras yo compartía la palabra, 그들 예수님을 만나고 죄 사함을 받았어요. ellos se encontraron con Jesús y recibieron el perdón de sus 그 pecados. 전에 자기들 모두 그 있는 사람 문눈병에 걸려서 가족들하고 떨어져야 했고 사는데 내를 받아 멸시를 받아야 했고 Ellos que por a causa de la lepra habían sido echados de sus casas, eran juzgados por la gente. 그날 밤이 새도록 많은 사람 돌아가면서 자기 지난 과거 이야기를 하고 슬펐던 이야기를 하고 그 기쁨에 가득 찼었어요. Cada uno iba testificando sobre sus dificultades, sus problemas, y luego se llenaban de alegría. 어떤 사람은 장로님이 거기 앉아 계셨는데 Un anciano de la iglesia se encontraba sentado 그 allí. 아들이 아버지와 같은 시간에 죄 사함을 받았어요. Su hijo, junto con este anciano, recibieron la salvación. 막 아버지 앞에서 간증하기 시작했어요. Su hijo empezó a testificar ante su padre. 내가 장로 아들이지만 정말 내 마음에 만족이 없었어요. Aunque yo soy hijo de un anciano, hice muchas cosas malas. 아버지 몰래 나 술도 마시고 담배도 피웠습니다. Yo a escondidas tomaba y fumaba. 아버지가 깜짝 놀란 거예요. Y su papá se asustaba. 네가 술을 마시고 담배를 피웠어. ¿Cómo tú, hijo, tomabas alcohol y fumabas a mis espaldas? 만족이 없고 뭔가 채워지지 않았어. Sí, padre, yo de verdad hice muchas cosas malas. 아직 담배 피우면 좀 만족해 좀 좋아질 것 좀 어떤 변화 오기 기다렸어. Y yo esperaba que tomando y fumando haya un cambio en mí. 아버지가 깜짝 놀랐습니다. Su padre se asustaba. 아버지가 아들을 막 사랑하게 됐어. Su padre apreciaba más aún a su hijo. 자기 마음에 그동안 어두웠고 제약된 많은 일들을 서로 고백을 하고. Y entre ellos, tantas cosas que se habían ocultado empezaron a confesar. 그래 그 아버지가 장로님이 그 닭을 먹이는 분인데 Aquel anciano se dedicaba a criar gallinas. 1,000마리 정도 먹이고 있어. Él alimentaba a 6,000 gallinas. 그래서 그 매일 그 알을 낳는 그 알을 팔아가 삶을 삽니다. Y a diario, de los huevos que las gallinas ponían, 아침에 일어나면 닭이 이제 먹이를 주고요. ganaba dinero. Y luego los alimentaba. 주고요. Les ponía comida. 그 장로님 일과였어요. Ese era el trabajo de aquel 이 anciano. 장로님이 어느 날 그 전화를 했어요. Un día este anciano hizo una llamada. 닭 장사에게 전화를 해가지고 Llamó a su criadero de 그 gallinas 닭을 반을 팔았습니다. y vendió la mitad de ellas. 그리고 부인한테 얘기를 했습니다. Y le mencionó a su esposa. 여보 우리는 이 닭 반만 해도 얼마든지 먹고 살 수 있어. Mi amor, nosotros con la mitad de estas gallinas podemos comer y vivir. 팔아가지고 그 돈을 가방에 넣었어요. Vamos a vender la mitad. Y después de vender, juntó el dinero en un bolso. 장로님이 이제 여행을 시작합니다. Y el anciano empezó un viaje. 자기 친구 장로님을 찾아갑니다. Fue en busca de su amigo anciano de otra iglesia. 하고 멀리 자기 친구 장로님이 교회에 찾아가서 Tomando su carro, fue a la casa de su amigo anciano de otra iglesia. 오래간만이라 Ah, ¿cómo has estado tanto tiempo? 어떻게 왔냐? Estuve muy ocupado hasta el día de hoy. 내가 늘 바빴는데 한 번도 오늘 놀러 왔다. Hoy vengo a visitarte, a jugar contigo, 같이 놀고 싶다. o a disfrutar contigo. 이야기를 했어. Y luego habló con él. 장로 내가 이번에 집회를 우리 교회에서 했는데 Sabes, tuve una campaña en nuestra iglesia hace poco. pero 이제 우리 교회 성도들 거의 대부분이 No sabes cuánta gracia recibimos. Los miembros de nuestra iglesia recibieron el perdón de sus pecados, fueron libres del pecado. 이야기들을 했습니다. Empezó a testificarle a su amigo 그래서 장로님들께 이야기했어. y le dijo a su amigo anciano, 아니 교회도 이런 집회 한번 해. sería bueno que esta campaña se llevara a cabo en tu iglesia. 강사 목사님 소개해 줄게. Te voy a presentar al expositor que compartió con nosotros. 아, 우리는 집회하고 싶지만 Sí, nos gustaría llevar a cabo aquella campaña, 많이 들어. pero eso cuesta dinero. 우린 못해. No vamos a poder llevarlo a cabo. 장로님이 가방을 끄집어내. Y aquel anciano abrió su bolso 막 돈을 막 세알했어. y empezó a contar el dinero. 한 주먹 주면 이만하면 집회. Le dio un puñado de billetes y le dijo, esto va a ser suficiente, ¿no? 네, 제가 그 이듬해 이제 여름부터 가을 사이에 7개 Así, en aquel año, en la estación de otoño, yo fui a 7 pueblos de leprosos a compartir en campañas. 여러분 우리 문둥이 시몬의 집에 예수님이 들어가시면서 Cuando Jesús ingresó a la casa de Simón el leproso, 어떤 새로운 냄새가 나기 시작하잖아요. empezó a haber un nuevo olor.
이 장로님도 그 마음이 예수님 돌으신 뒤부터 다른 냄새가 나 옛날 생각지 못했던 Del mismo modo 삶이 también 시작됐어요. dentro de este anciano que antes olía simplemente a lepra, ahora un nuevo olor 그래서 그 emitía. 집회한테 같이 참석해서 같이 Así 이야기하고 participando él en las campañas, compartíamos 죄의 얼매에서 죄 사함을 받고 y recibiendo el perdón de los pecados, se alegraba 거듭난 걸 보면 온 교회가 기쁨 속에 젖었어요. y toda la iglesia en conjunto se llenaba de alegría. 왜냐하면 사람들이 죄를 사는 걸 자기가 살려는 어렵지 예수님 살려주면 너무 Porque 쉬운데 a las personas les cuesta ser libres de su pecado, mientras que a través de Jesús es muy sencillo. 지금까지 자기가 죄 살려고 막 애를 쓰고 노력하고 Hasta 했잖아요. antes de conocer el Evangelio se esforzaban por ser libres de sus pecados. 아무리 해도 안 됐는데 Por más que lo intentaban, no encontraban resolución. 시대에 못 봐요. 우리 죄를 다 사한 걸 보고 이 형제 사람 너무 기뻐하고 즐거워하는 거죠. Pero después de conocer el Evangelio en la campaña se alegraban y estaban muy contentos. 제가 그 한 주간 동안 집회를 하고 난 뒤에 Así durante varias semanas haciendo las campañas, 뒤에 이제 그다 이름에 한 7개 교회 다 집회를 했고 fui a 7 iglesias a hacer campañas 틈만 있으면 제가 나 혼자 촌에 갑니다. y cada vez que hay oportunidad visito el pueblo de leprosos. 막 그들이 나 혼자 촌 다키마게 다크를 잡아서 Y así cada vez que voy a ese pueblo, el anciano agarra una gallina y me prepara comida, me dan una casa para vivir 같이 지나기도 했습니다. y convivimos con ellos. 근데 너무너무 신기한 것은 Pero lo sorprendente es, 난 옛날에 나 혼자 꺼리는 그런 마음이 있었는데 antes yo tenía miedo de los leprosos, 또 내게 새 마음을 주신 것이 pero el Señor puso un nuevo corazón en 그 mí. 문둥이 시몬의 집에 냄새나고 썩고 더러운 그 집이었는데 La casa de Simón el leproso era sucio, olía a enfermedad. 신도 그 아주 새로운 전에 없던 어떤 냄새가 나고 전에 없던 기쁨이 넘치고 전에 없던 즐거움이 넘치고 Pero desde el momento que Jesús ingresó a esa casa, un nuevo olor surgía de ese lugar, 때는 뭘 가리킵니까? un nuevo ambiente, nueva felicidad. 내 마음을 가리키지 않습니까? ¿No está hablando de nuestro corazón? 성경에 뭐라고 말하죠? ¿Qué dice Jesús? 만물보다 거짓되고 심히 부패한 것은 마음이라. Engañoso es el corazón más que todas las cosas y perverso. 그러면 썩어서 냄새가 난 그게 우리 마음이라 그래요. Eso que huele, apesta, ese es nuestro corazón. 근데 무엇보다 우리 마음이 더 냄새가 나고 더러운데 Es más sucio y perverso que la casa de un leproso, 예수님을 믿음으로 받아들였어. pero aceptando la palabra de Jesús por la fe, 예수님 십자가에 못 박혀준 내 죄를 산 그걸 믿음으로 받아들인 뒤부터 desde el momento que aceptamos la crucifixión de Jesús por la fe en nuestro corazón, 우리가 너무너무 은혜롭고 복된 것은 la bendición que recibimos 죄에서 해방을 받고 새로운 삶을 살게 es que 된다는 somos libres del pecado y podemos vivir una nueva vida. 한번 제가 제 아들과 같이 차를 타고 가면 Una vez mientras viajaba en el coche con mi hijo, hablábamos. 길 저 뒤에 산 고개가 있지. ¿Ves allá cruzando la montaña? 그 고개를 넘어가면 거기 나완자 동네가 Si 있어. cruzas aquella montaña está el pueblo de leprosos. 아버지 오래전에 그 동네 가서 복음을 Hijo, tu papá hace unos años visitaba aquel pueblo 교회에 있는 대부분의 삶 죄사함을 받아. y la mayoría de los miembros de aquella iglesia recibieron salvación. 지방을 다닐 때마다 여러 도시에서 물론 일반 집회들 나완자도 교회 집회를 했기 때문에 Ya que yo anteriormente en diferentes iglesias, no solamente en pueblos de leprosos, hice campañas, 그 도시를 지날 때마다 그런 생각들을 합니다. cada vez que paso por esas zonas me acuerdo. 나완자들이 정말 죄 사함 받고 깨끗하게 받은 것은 육체가 문둥병에 있다가 나은 것보다 더 Los leprosos estaban más contentos de ser libres de sus pecados que cuando logran ser libres de sus lepras. 그분처럼 정말 자기 모든 재산을 딱 반을 나누어서 복음을 다 드리고 Y empezaron, después de recibir la salvación, ofrecían todo para el evangelio. 많은 목사님 그 교회에 가서 우리가 집회를 해서 사는데 죄사하면 그런 귀한 일이 있었어요. Y a muchas personas anunciaban el evangelio, hacían obras tan valiosas. 장로님은 얼마 전에 좀 계시다 세상을 떠나셨습니다. Aunque este anciano hace poco partió de este mundo, 그 전에 참 생각도 못한 귀한 일을 해서 많은 교회에 복음을 전하는 그런 기적을 낳았어요. él hizo un gran milagro de anunciar el evangelio a muchas 그 iglesias. 장로님만 그런 게 아닙니다. No solo aquel anciano, 참 많이 다니면서
뭐 여러 도시에 여러 나라에서 이제 사람들에게 복음을 전했어요. Visitando diferentes ciudades, diferentes lugares, anuncié el Evangelio. 복음을 전하기 전에 사람들은 자기 죄에 대한 막 갈등으로 죄에 얼마나 Antes de escuchar el Evangelio, ellos están condenados, atrapados en el pecado. 복음을 들으면 뭘 깨닫게 되냐면은 Pero al escuchar el Evangelio, ellos descubren una cosa. 나는 죄가 많았다고 생각했는데 Yo pensé antes que tenía tantos 내가 pecados, 잘못 알고 있었어. pero estaba confundido. 내가 죄가 많은 게 아니라 이미 죄는 십자가 예수 다 형벌받아 죄가 없어졌는데 Yo ya no tengo más pecado. En la cruz todos mis pecados fueron resueltos. 그냥 죄가 많은 줄 알았었어. Pero hasta el día de hoy yo viví creyendo que tenía pecados. 사람들 그 죄가 사해진 걸 깨달으면 죄에서 해방을 받는. Después de entender este Evangelio, ellos son libres del pecado. 죄가 사했다는 하나님 말씀을 받아들이면서 Aceptando que Jesús, Dios limpió todos sus pecados. 이미 그 안에 살아 역사하니 그 삶이 너무너무 Dios 달라지고 mora en él, trabaja en él y puede ver cómo su vida cambia por completo, se vuelve un nuevo ser. 참나 우리도 너무너무 기뻤어. Así, mientras vivía, era muy feliz de verdad. 생각을 해보세요. Pónganse a pensar. 문둥이 시몬의 집. La casa de Simón el leproso. 제 집 문둥이 집. Mira, esa casa es de un leproso. 아이 저 집에 저 문둥이 살아. Mira, allí vive un leproso. 끓이고 가기 주저하고 하는 La 그런 집이에요. gente evitaba ese lugar, trataba de alejarse de ese lugar. 예수님은 그 더럽고 추한 나 혼자 그 문둥이 시몬의 집에 가셨어요. Incluso Jesús fue a morar a la casa de Simón el leproso. 식사도 하셨어요. Comió junto a él. 그때 예수님을 따라 어떤 여자가 와서 향유를 머리에 En ese momento, una mujer llegó y quebró una vasija de perfume sobre la cabeza de Jesús. 집에 가득 Y el olor, el aroma de ese perfume se expandió por toda la 다 casa. 사라지고 Y todo el olor desaparecía. 그래서 집안에 가득 차게 Y 돼. ese aroma se expandió por toda la casa. 그렇습니다, 여러분. Así es. 오늘도 마음 안에 죄를 넣어가지고 사는 사람들이 너무 많아요. Muchas personas el día de hoy viven con el pecado en su corazón. 죄를 쫓아내고 예수님을 마음에 모시고 Pero 사는 también hay 사람들이 muchas personas que ahora, aceptando a Jesús en su corazón, pudieron echar el pecado. 죄를 쫓겨나고 예수님 마음 안에 들어오신 뒤부터 Y desde el momento que Jesús entró en sus corazones, 더럽고 냄새나는 집이 아주 향기 나는 냄새가 나듯이 ya esa casa deja de oler a lepra y empieza a oler a aroma. 발견한 그 귀하고 좋은 아름다운 냄새가 나기 Ahora se 시작합니다. convierte nuestro corazón en un corazón lleno de aromas, de perfumes aromáticos. 이런 일을 생각해 보면 하나님께 얼마나 감사한지 모르. Cuando nos ponemos a pensar en estas cosas, podemos ver, 많은 사람을 만납니다. podemos notar cuán agradecidos estamos con Dios. 그 사람이 냄새가 나고 하는 건 악한 영이 그 속에 La razón por la cual este tipo de olor surge en nosotros es por tener un espíritu maligno dentro de nosotros. 예수님을 마음에 모시면 Sin embargo, cuando nosotros aceptamos a Jesús en el corazón, 우리 기쁘고 즐겁고 감사할 수밖에 없다는 no 거죠. podríamos más que estar felices, agradecidos y contentos. 제가 이 이야기를 읽어볼 때 너무 감사하는 Es por eso que cada vez que leo esta historia me siento muy agradecido. 전에 많은 목사님들도 Muchos pastores de los pueblos de leprosos recibieron salvación. Los leprosos recibían salvación. 구원받고 구원을 Los diáconos recibían salvación. 젊은이들도 구원받았어요. Los jóvenes de la iglesia recibían salvación. 그들은 문둥병을 고통과 괴로워하는 게 아니라 Ellos, en vez de sufrir por la lepra, 문둥병을 이기고 마음에 즐거움과 기쁨이 가득 찬 사람들로 en su corazón se llenaba de felicidad, podían superar la enfermedad, se llenaban de alegría. 사람들이 전기가 들어가면 선풍기가 돌아가잖아요. Ustedes saben que un ventilador funciona cuando hay electricidad. 기름을 넣으면 히터가 불이 붙잖아요. Cuando hay electricidad es cuando se puede encender un boiler. 그처럼 우리 안에 먼저 전기가 들어오거나 기름이 부어져야 따뜻해지고 바람을 돌릴 수 있듯이 Del mismo modo como tiene que encenderse la electricidad, 그냥 우리가 착한이라고 선하게 tiene que conectarse la electricidad para que un termostato pueda encenderse. 예수 그리스도를 마음에 모셔 드리는 것입니다. Es aceptar a Jesús en el corazón. 예수 그리스도가 우리 안에 오면은 변할 수밖에 없어요. Cuando Jesús entra a nuestro corazón, nosotros no podemos más que cambiar. 왜냐하면 예수님하고 저하고 같이 있을 수 없으니까. Porque Jesús no puede morar junto al pecado. 이런 죄를 가지고 예수님 모셔 드릴 수 없으니까. No podemos aceptar a Jesús con pecado en el corazón. 마음을 받아들였을 때 Cuando aceptamos el Evangelio de Jesús, 내 죄가 사인 줄 알았을 때 cuando descubrimos que el pecado fue limpiado por completo, 더 매여 있을 수 없어. ya no podemos estar más esclavizados por el pecado. 벗어나고 Podemos ser libres del pecado. 예수님이 우리 마음 안에 살아서 작용을 하는 거죠. Es en ese momento cuando Jesús vive en nuestro corazón y 우리가 trabaja. 똑같은 눈을 가지고 있으면서도 A pesar de que tenemos los mismos ojos, 죄의 눈으로 보는 것하고
성령 안에 보면 전혀 다르게 보여요. Es muy diferente ver con los ojos del pecado y con los ojos del Espíritu Santo. 어둠 속에 나를 믿고 있었을 때 Antes, cuando vivíamos en la oscuridad creyendo en nosotros 내 mismos, 마음에 죄 때문에 해결되지 않으면 고통과 괴로워할 수밖에 없었는데 no podíamos más que sufrir por el pecado que había en el 이제 corazón. 내가 내 말을 믿고 나를 믿는 게 아니라 Pero ya dejando de creer en nosotros mismos, 예수 그리스도를 믿고 예수 그리스도를 마음에 받아들이는 aceptamos a Jesús en el corazón y creemos en 이제 Él. 내 마음에 죄가 가득 차 있던 내 마음에 Aquel corazón que estaba lleno de pecado, 이제 죄가 아니라 예수님이 우리 마음 안에 가득 차 있는 ya no está más lleno de pecado, sino lleno de Jesús. 지금까지 내 속에 전혀 없었던 예수 향기가 내 마음에 나기 시작합니다. Ahora el aroma de Jesús se expande por todo nuestro corazón. 내 마음 안에 나를 바꾸시지 Jesús es quien cambia nuestro corazón. 내가 어떤 선에 내 노력에 바뀌어지는 건 아니었어. No podemos cambiar por nuestras buenas obras. 제가 나 혼자 촌에 여러 도시 촌에 다니 복음을 Así yo visitaba diferentes pueblos de leprosos a compartir el Evangelio. 정도 생각하면 그때 너무 감격스럽고 Cada vez que me pongo a pensar sobre eso, en estos días me siento muy contento y mi corazón hierve de alegría. 눈병에 걸려가지고 어려움 속에 있으면서 막 그 얼굴이 기뻐하고 즐거워하는 거 보면 얼마나 감사한지 모릅니다. Al ver sus rostros llenos de alegría, cautivados por el Evangelio, no saben cuán contento me siento. 저희 생각해 봅니다. Yo me pongo a pensar, 저 사람 마음에 어둠이 있던 어둠을 제했느냐. ¿quién quitó la oscuridad que había en sus corazones? 옛날에 저 사람 마음에 근심이 가득했는데 Antes sus corazones estaban llenos de 저 preocupaciones, 마음에 근심을 제할 수가 있습니다. pero ¿quién pudo ser capaz de quitar aquella preocupación de sus corazones? 마음에 기쁨을 주고 소망을 ¿Quién 줄 수 pudo 있습니다. haberles dado la alegría, la esperanza, la felicidad en sus vidas? 예수 그리스도밖에 없습니다. Solo Jesús. 예수님이 그 마음에 들어가면서 Cuando Jesús entraba en sus corazones, 더러운 냄새나 그 문둥이 집이 aquella casa que olía a enfermedad 새로운 냄새 나는 집으로 era 바뀌었어요. reemplazado por el aroma de un buen perfume. 누구든지 그 마음에 예수 그리스도가 계시면 Cuando Jesús entra en esa casa, 질 수밖에 없습니다. no puede más que cambiar. 예수 유대 베들레헴에 태어나실 때 Cuando Jesús nació en Belén, 적은 마국간에서 예수님 ya que no 태어나셨어요. había casa alguna donde pudiera nacer, él nació en un pesebre. 집에 그 마국간에 예수님이 태어나기 전에 더러운 것을 Antes de que Jesús naciera en ese pesebre era un lugar sucio, lleno de animales. 예수님이 오시고 난 뒤부터 달라지기 시작했어요. Pero desde el momento que nació Jesús, empezó a cambiar. 지는 목자들이 와서 주님께 경배했고 Llegaron los pastores a adorar a Jesús. 박사들이 와 주님을 찾아뵙고 경배했어요. Llegaron los reyes magos y adoraron a Jesús. 같이 어떤 사람의 마음이든지 간에 Sin importar qué tipo de corazón sea, 예수님이 태어나면 desde el momento que Jesús nace en ese corazón, 행복할 수밖에 no 없습니다. puede más que entrar la luz y ser lleno de felicidad. Muchas gracias. Nos vemos en la siguiente sesión. 안녕히 계세요. Hasta luego.